У кампу, котри и того року змесцени на Новосадским штранду, од нєшка та по конєц Еґзит фестивалу, мали би ше змесциц до 4000 нащивителє з Голандиї, Велькей Британиї, Австралиї, Польскей, Французкей и других жемох. Орґанизаторе и того року пририхтали интересантни змисти за камперох. Ove godine bih možda stavila akcenat na našu... Того року бим визначела виза-ви FIFA World Cup зону, цо у складу зоз Шветовим першенством у фодбалу, и будземе орґанизовац проєкциї нє лєм за нащивительох кампу, алє и за нащивительох фестивала котри маю на руквици. Будземе мац и мобилни планетариюм, масажи и тетовиранє зоз кану и ище вельо того. Понеже у питаню Еґзит, орґанизована и дньова музична програма и рижни змисти за розвагу. Карти за штиродньови камп мож купиц директно у кампу по 4500 динари, а на истим месце мож обезпечиц и камперску опрему. Фестивал урядово почина на штварток, 12. юлия, а закончує ше 15. юлия, з тим же ше и того року традицийно предлужує у Чарней Гори як Сиденс фестивал.